Meic guaynamei ta kaluaina thuan riu e. Kumna asei hei ai announcement, meic guayna khou good news salou nina mi tuang vlog hei kasiamhmei tuang e. Kumhmei rui program khou puni, tabui bui khou puni, luna swalou o twna request sw bammei ganv khou, nzianna kauloumei khou ta, karar kei ta kumna tatloumei tuang nai e. Kumhmei ganv khou kaniw rui nzianna ni kaipat hei tiilou e. Heikumhmei ganv khou meic rana lungning khou ta, mei tuang syan bam hei ai hei kumna personal use mei khang kage naimei khou ta sinsw bam kan ni tha aman puni ning e. Kumna mei tuang lu hei nking nina bammei ganvsaekc khang katitna sini kaniw ruina akhang tiiloumei tuang kaipat khou ta ai ni katitna sini kaniw khang contribute sw ni e twmei tuang mei khou ning patmei khou ta channel hei kasiamhna lu kasaekc hei record swna kumna loumei tuang the. Kumna meic rammei kumna video kaguay hei ni officially swchui hakna swloumei khat se mak ding e, how si phey phey ding e tiki nzian hakna ni link khou ta gutna zauclou zauclouna bam timei ho. Asei ho Ravguangc ruina nzianlouna, nangniw ruina ata support swlou bammei ta nsau ti talou mak nga, atuang channel hei asei thu monetize sw bammei ta ni monetize sw the twmei hei meic guayna khou good news asei hei share swlou nimei tuang vlog hei kasiamhloumei tuang e. Karuina lu akhat hei meic guayna khou kumna swalou ni the. Jisu rana cross pum ni cho, meic guay pum sa tatna, hamei mei kathui khang cross nai, akhang ni cross khat nai. Katpatmei cross hei ai phung ni, apanty luai mak sa. Hei tang tingkauh kai thang sua ni, khou tei pi run la ni. Kangran kaimei tingkauh kai khou, Jisu phey ba bam khou.